Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oi in dì, mèrculis dixaseti de su mesi de ladàmini. Fogu a che su discount, custu noti invatu me in Bacu Abis at pampau su forru, tretu paneteria, de unu supermercau oru 'e s'istrada statali centubintises. Is pampas ant cajonau dannus a cussu tretu sceti, me in su logu funt aproliaus deretus is carabinieris de Carbònia chi ant amaseddau su fogu studendiddu, capassu unu cortucircùitu a s'impiantu elètricu. Pagu dannus ma su chi bastat po poderai serrau su supermercau. Fura a bòllidu, ant furau a una tzia de sitantaxinc'annus bessendi dae una butega aundi aiat fatu s'ispesa. S'acuntèssia est de duas diris a oi. Su malidentu iat essi un'òmini chi si nc'est acostadu calendi dae una vetura ghiada de un'atru òmini, su copai, a capassu. A pustis de ndi ai trociu sa bussa a sa tzia, su malidentu si nd'est fuiu chene lassai arrastu in su padenti. Sa fèmina at presentau una denùncia a is carabinieris chi immoi atendint is inchistas. Su bocidroxu Madau, lompint is argumentus de sa sentèntzia, s'acuntèssida de su mortoxu de Federica Madau po manu de su pobiddu Giovanni Murru, corantaset'annus, stangheri de Igrèsias, est, a nai de su giùixi, unu bocidroxu feroci. Me in is argumentus de sa sentèntzia bessia su bintidus de làmpadas invatu, chi scontat unu de tres de sa pena gràtzias a su ritu incurtzau, Su giùixi Ermengarda Ferrarese narat de s'acuntèssia ca Murru at aprontau totu una filera de cunditzionis po agiurai sa faina, una crudelidadi a innantis de sa pobidda, acovecada dae sempri po manu de su pobiddu. Su delitu fiat cuncordau in dònnia particulari, sa pena chi dd'ant postu funt trint'annus de presoni. Tempus malu, is allertas de sa Protetzioni Civili, Una undada de tempus malu est po acarrexai torra su celu de Sardigna e intzandus sa Protetzioni Civili at bessiu unu bolletinu nou de allerta po totu sa diri de oi, dixaseti de ladàmini finas a su mesunoti. Si previdit s'artziamentu de su tretu de criticidadi moderada po s'arriscu idrogeològicu me in s'Igresienti, su Surcis, su Campidanu, su Flumentosa, Flumineddu. S'allerta est de colòriu aràngiu, ita s'abetat, trevessuras cun àcua a stracia, prus che totu me in su meridioni e in s'orienti de s'ìsula. Forza Italia cara a is eletzionis, cara a is eletzionis regionalis in su centru-dereta italianu sighit s'avolotu a ingiri de sa ghia de su partidu e de sa coalitzioni. Cappellacci torrat a sceda a is ses chi ant pediu unu càmbiu in su governu de su partidu e narat a s'Ansa, Forza Italia est unu partidu abertu a s'arrexonu, finas po is chistionis prus atesu de sa lìnia polìtica centrali. Ddi torrat Pietro Pittalis, chi at intregau una lìtera a Berlusconi in paris cun atrus cuatrus cunsilleris, aundi aparat is pistighìngius suus a pitzus de s'àndala chi est incarrerendi su partidu conca a su sperdimentu. Cumenti candu eus lassau su comunu de Cuartu Sant'Aleni a su centrumanca po mori de is brigas intre Forza Italia, narat Pittalis, e sighit aparendi is numerus de su partidu in Sardigna, sempri prus menguantis, a parri de issu po mori de su pagu arrexonu e pagu traballu cumpartziu. In s'interis nascit unu movimentu parallelu a ghia de Stefano Tunis, Candidau a cunsilleri regionali e si narat Venti Venti. Non poto reposare su cantu d'amori de sa Sardigna, cenàbura in Carbònia che sa seu de is atòbius de su Centru Antziani, a is seis oras de merì ddoi at essi sa presentada de su libru Non poto reposare. Unu traballu de circa funguru a incuru de s'etnomusicòlogu Marco Lutzu, maistru de su corsu de poesia estemporànea sarda a che s'Universidadi de Casteddu. S'atòbiu at essi s'ocasioni po contai s'istòria de sa cantzoni moderna prus famada de sa Sardigna, dae su primìciu, candu Sarbadore Sini dd'iat stèrria, tressendi po totu is aconciaduras chi at tentu. Su programma aberint Sabrina Sabiu, assessora a sa cultura de su Comunu de Carbònia e Giulia Vaccargiu de su grupu folk de Flumentepidu. At a sighiri Marco Lutzu presentendi su traballu e in prus ddoi ant essi atoris, musicistas chi ant a mostrai sa poesia e su cantu istudiau in s'òpera. Ghiat s'eventu Ottavio Nieddu. Gràtzias po ai sighiu Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Si boleis si torraus a intendi illuegus sempri innoi. Ariosu.